Avasta tervete ja säravate juuste, küünte ja naasaladus. See on Hekk kollageeni ilujook, mis sisaldab 11 000 mg merelist puhast kollageeni. Võta üks ampull ning sega 250 ml veega ja naudi enne magama minekut. Selle regulaarsel tarbimisel märkad muutusi nahas, juustes, küüntes, liigestes ja lihastes. Hekk tooted leiad Magda Beauty ilukaubamajast.